Hola chicos, bienvenidos a Pincolandia. Hoy les traemos una mega sorpresa, algo que estaban pidiendo desde hace bastante tiempo. ¿No saben? Pues abriremos un mega pack de Chopkins. Sí, de la serie 5. ¿Qué les parece? Adelante, Pinco. Hola amigos, buenos días, buen día. Les habla Pinco de Pincolandia. Hoy, como ya habían pedido en diferentes oportunidades, hoy les vamos a presentar un unboxing de un mega pack de Chopkins, ¿ok? Aquí pueden verlo. Pienso que es mucho más emocionante cuando uno compra estos mega pack y son totalmente secretos, ¿no? Uno no sabe qué Chokis van a salir. Ok, como pueden ver, es un mega pack de Chopkins de la serie 5, de la temporada 5. Trae 20 Chopkins, 4 maletines y el precio está en $18.95. Siempre preguntan el precio, ¿ok? Entonces aquí les decimos cuánto es el precio de este tipo de paquetes, ¿no? Por la parte de atrás podemos ver que nos trae edición limitada, deporte, jardín, música, artículos de hogar, pastelería, antojos, amuletos, electroluminosos. ¿Ok? Hay dos que siempre se ven, son estos dos que ven acá, y los dos maletines. ¿Ok? Comenzamos a abrirlos. Vamos a comenzar. Lo primero que vamos a hacer es abrir acá. Lo primero que vamos a hacer es pedirle ayuda a un adulto, a papá o a mamá o a un hermano mayor, de que nos ayude a abrir acá con una especie de cuchilla. ¿Ok? Este tipo de cosas no la deben manipular los niños porque son peligrosas, ¿ok? Ok, y aquí tenemos abierto. Vamos a ir sacando poco a poco y vamos a ir descubriendo qué tenemos. Ok. Vamos a comenzar por este que está aquí afuera. Este sería el primero. Es una especie de... parece una taza de con chocolate, con crema de chocolate. Vamos a colocarlo aquí. Vamos a abrir este. El maletín. Cortamos acá. Aquí tenemos una especie de pera. ¿La ven? Si les gustan los Chopkins, por favor dejen sus comentarios, compartan el video, ¿okay? Háganle saber a sus amigos que hemos hecho este video, a sus amigos que les gustan los Chopkins, por supuesto. Seguimos sacando. Tenemos el segundo. Wow, miren, un saxofón. Muy bonito, ¿no? Vamos con este. Abrimos acá. Y
Y tenemos a... ¿qué les parece? ¿Les gusta? Genial, ¿no? Lo vamos colocando acá, vamos a irlos acostando. Seguimos abriendo. Tenemos una pequeña silla con un corazón. Muy linda la silla. Una especie de cesta con algo. Yo soy muy malo para los nombres de los Shopkins, ¿ok? Así es que les pido disculpas. Si ustedes saben los nombres, al que más les guste, por favor lo dejan en los comentarios. Así comparten con nosotros cuáles son sus favoritos, ¿no? Este está muy lindo, de verdad. Una especie de pozo, como pueden ver. Este es una especie de cupcake con una rodaja de naranja, parece. Un pequeño, parece como un pastel de chocolate, un enrollado de chocolate. Una fresa. Dejen en los comentarios cuál es el preferido de ustedes y cuál es el más especial. Tengo entendido que hay unos Shopkins que son más especiales, ¿no? Y por ser más especiales son más difíciles de conseguir. Entonces dejen en los comentarios cuál consideran ustedes que es uno de los más especiales. Esto es, como pueden ver, un cartón de leche, milk. Un sándwich. Ven las rodajas de tomate, dos aquí y una por acá. Y queso parece. Una especie de tarro de chocolate, de bloque de chocolate, con una cereza. O una frambuesa, mejor dicho. Un florero. Un lindo florero. Seguimos sacando. Un piano. Esto creo que ya lo he visto en varias ocasiones. Una hamburguesa. Wow, este está bien interesante. Un micrófono. ¿Lo habían visto? Muy lindo el micrófono. Con sus lentes. ¿Ves? Con sus anteojos. Y un guante de béisbol.
¿ok? Aún falta. Por acá tenemos para ir checando, ir anotando cuáles son los que nos salieron, cuáles tenemos. Ahí está el nombre de cada uno de los Shockings. Y nos falta estos Shocking para acá, que están acá, perdón, que estos no son sorpresa. Estos están a la vista. Me imagino que para que cuando se compran uno decida cuál de estos dos se escogen que uno no tenga, ¿no? Aquí tenemos el primero. Y el segundo. Como una patineta, ¿la ven? Una especie de patineta. Muy bonita la patineta esta. Y por último tenemos estas dos maletines, mochilas vacías. En total tenemos 2, 3, 4 maletines y 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 y 20 Shockings, ¿ok? Aquí los pueden ver, los he colocado ahora parados para que ustedes los puedan apreciar. Muy divertido abrir estos paquetes, de verdad. Les tengo una gran sorpresa, ¿ok? Ya tenemos 975 suscriptores. Estamos a 25 suscriptores para llegar a los 1000. Probablemente mañana o pasado mañana, si llegamos a los 1000, estaremos haciendo el video del primer sorteo Pincolandia, ¿ok? Entonces es importante que estén muy atentos para que vean este video. No olviden suscribirse para que les llegue la notificación de este sorteo, ¿ok? Bueno amigos, esto ha sido todo por hoy. Espero les haya gustado el video. No olviden darle un me gusta, compartirlo y comentar si quieren que le enviemos saludos, ¿ok? Bueno, besos y se cuidan. Chaito. Y esto fue todo por hoy. Como siempre, hoy nos vamos, pero mañana volvemos. Saluditos a Ingrid de México, a Bárbara Tatiana Coelho de Perú, a Isidora Salazar de Chile, a Jennifer Vega de México, a Ana Rodríguez de Colombia, a Mijay de España, a Abril de Argentina, a Natalia Silva de Perú, a Keitelin Sofía de Costa Rica, a Estrella Zarate de Paraguay, a Yolixa de Colombia, Muñecas Mágicas 29 de Argentina, a Martina de Argentina, Alejandra y Valentina, a Morena Jazmín Aragón, Juan Máximo Aragón, a Isabela Sarrode, Juan Aragón, María Ángela Marciaga, Viera Trujillo Carrera, Karen Tatiana Ángel, Jaibel García, Luciana Villanueva, a Lulu Villanueva, Vale Villanueva y a Belinda. Un abrazo de oso para ustedes, se les quiere un montón y por cierto, les recuerdo que estamos a punto de llegar a los 1000 suscriptores. ¿Y qué pasa cuando lleguemos a los 1000 suscriptores? Pues tendremos nuestro primer sorteo y estamos muy contentos, muy ansiosos de que por fin lleguemos a los suscriptores y anunciemos que vamos a sortear. Pues vamos a ver, esperemos que lleguemos a los 1000 suscriptores y ahí nos vemos. Besos a todos.